Una bella poesia di Vincenzo Zappone di Caramanico Una profuma antica, sempre nuova, che all'altra parte non l'ho trovata Mi sono lasciato quando avevo vent'anni, pieno di gioventù e di salute Che ne passiamo con un odo in canna Chi se ne scordi più della maiella, dell'acqua fresca che sta a Fonteran E l'aria fina che sta allo castello Chi se ne scordi della primavera, più bella dello sole a mezz'iurna E la vallata, tutto uno tappeto, sembrava ricamata dalle fate Appena giugno, in tempo di frastire, gli avevamo appeto scalze notte e giorno Lupete a luglio, toste e niente a prete, se avevano incotechite, stagionate Che sono lasciate all'età più bella, tra suona di chitarra e mandolina Sotto la fonte della pisciarella Mi ne soite, quando l'anenquente faceva l'umurrone immacolato Spugliate i nienufi appena nati Nell'aria paesana dell'uffente, sento il canto del loro signore Mi faremo in mente che la gente che mi ha istruito, senza io la scuola o terra a me Quando mi arrivo in mente, ogni pensiero spezza la parola Mi metto a piangere e sento il tormento, una spina tra la carne che mi dola Madonna, che montagna, che pittura Chi vede la calata dello sole mischiata per vedere cento colori Qua tutta gente, gente forastire, senza calore Senza focolare, senza una stalla, senza nuvracire Senza che l'uffiate della buona crianza di una volta Di luce, d'arte e sole rischiarate Ricerche, notte e iune, e ne la trovo Oh terra me, io moro spulmonato, volessero venire E poi mi accove Voi campacchette, addosonato Addosonato, addomafatte mamma E mi racconto Oh terra me, non vado a volare Demandare che il tuo cuore è molto lì Se mi risponde, non dà una bustarella Ma di spedire un po' di terra a tu Nucca, ma non basta una giumella Senza me ne arrivo E non parto più